Huijak koktwmani bisingtwi kwrak salharo Panisagarni simi Kanchanpur phasing thangnai khungsa malkhungo manjakha 120 carton phatar hani chuwak. 120 carton bisingo tongo 2240 bottle chuwak. Hatio aboni hati dor lakh kaitham kaibrwi wngnai hwnwi sakha Kanchanpur thanani OC Udyam Debbarma. Kwrak salharo Kanchanpur thanani police rokni thanio kaisa huijak koktwma sokphaimani. Kaisa number kwrwi Bolero malkhung bai khe Panisagar phaisingni siming Kanchanpur phaising twlangjagwi tongo kwbangma marini phekjakmung manwi khwnwi hwnwi. Koktwma mankhe no Dharmanagar Kanchanpur laharni Gopalpur amchaio a malkhungno nasing sogwi tongkha Kanchanpur thanani police rok. Paithago hakchalni simingno lama kwcharo police no bathakjak nukkheno malkhung yakarwi kharwi thangkha Bolero malkhungni driver. Aboni yagulo a Bolero malkhungo thanao twlangwi thangkha police. Paithago malkhungo naitugwi manjakha 120 carton phatar hani chuwak. 120 carton bisingo tongo 2240 bottle chuwak. Hatio aboni hati dor lakh kaitham kaibrwi wngnai hwnwi sakha Kanchanpur thanani OC Udyam Debbarma. এই গতকাল 30/7/2024 ইং আমরা সন্ধ্যাবেলা একটা খবর পাই যে পানিসাগর দিক থেকে একটি সাদা রঙের নাম্বারবিহীন Bolero pickup, max pickup, Kanchanpur দিকে আসছে। অ্যাকর্ডিংলি আমরা তা ধাওয়া করি এবং এই খোঁজাখুঁজি করতে করতে প্রায় রাত্র 1টার দিকে আমরা এটাকে ট্রেস করতে সক্ষম হই এবং এই গাড়ি সহ গাড়ির ভিতরে প্রায় 2240 বোতল বিভিন্ন ব্র্যান্ডের বিলাতি মদ আমরা রিকভারি করি এবং তাহা সিজ করি। কিন্তু অন্ধকারের সুযোগ নিয়ে যে চালক সে পালিয়ে যেতে সক্ষম হয়। তার ব্যবস্থা আমরা এই আইনত ব্যবস্থা নিচ্ছি এবং কোর্টে তাহা প্রেরণ করছি। ধন্যবাদ। Malkhungni bisingtwi manjakmani o chuwak saboni abono tikhlainani bagwi chaitugwi naitugmungo ongkhorjak tabuk police. Bureau Report, Chini Khorang.